Peningar geta aldrei bætt það tjón sem ranglátur dómur í Guðmundar og Geirfinnsmáli olli þeim sem voru sakfelldir og fjölskyldum þeirra. Þetta kemur fram í frumvarpi forsætisráðherra um bætur sem lagt var fram í dag. Hátt í 60 manns var sagt upp störfum hjá fiskvinnslufyrirtækinu Ísfiski á Akranesi í dag. Formaður verkalýðsfélags Akranes segir þetta áfall fyrir samfélagið. Ein umfangsmestu réttarhöld í sögu Þýskalands hófist í dag í máli 450.000 eigenda Volkswagen dísilbíla gegn framleiðandanum. Fólki krefst skaðabóta vegna mengunarmæla sem gáðu rangar upplýsingar. Rekstur félaga í innanlandsflugi er þungur og ólíklegt að skoska leiðin leysi vanda þeirra, segir forstjóri Ernis. Erfitt sé að keppa við aðrar samgöngur sem hið opinbera niðurgreiði. Stærðarinnar dróni hefur svifið yfir húsþökum á Akureyri. Hann er búinn hitamyndavél sem á að finna leka í lögnum og koma í veg fyrir vatnstjón. Gott kvöld. Nauðsynlegt er að ríkið greiði bætur sem viðurkenning á rangindum í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu. Þetta kemur fram í frumvarpi sem forsætisráðherra lagði fram í dag. Stjórnvöld hafa boðið þeim sem voru sýknaðir og fjölskyldum þeirra 70.000–80.000 krónur fyrir hver dag sem þeir sátu inni. Fimm manns voru sýknaðir í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu í Hæstarétti í september í fyrra. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra ákvað nýverið að leggja fram frumvarp um heimild til að greiða fimmmenningunum bætur. Katrín lagði frumvarpið fram í dag. Þar kemur meðal annars fram að bætur verði greiddar þeim fimmmenningana sem enn er á lífi og sama grundvelli til eftirlifandi maka og barna þeirra tveggja sem eru látnir. Fjárhæð á að miðast við lengd frelsissviptingar í hverju tilfelli fyrir sig. Bæturnar verða undanþegnar skatti. Þá segir í frumvarpinu: enda þótt fjármunir geti aldrei bætt það tjón sem ranglátur dómur olli hinum sýknuðu og fjölskyldum þeirra, er eigi að síður nauðsynlegt að ríkisvaldið greiði bætur sem hluta af uppgjöri og viðurkenningu á rangindum. Þá kemur fram að ef einhver fimmmenninganna ákveða að leita réttar síns fyrir dómi, eigi að draga þær bætur sem viðkomandi kunni að fá þar frá þeim bótum sem ríkið greiðir samkvæmt frumvarpinu. Guðjón Skarphéðinsson er sá eini sem hefur ákveða að láta reyna á bótarétt sinn fyrir dómi og hefur krafist bóta upp á 1,3 milljarða. Þegar hlé var gert á viðræðum sáttanefndar og ríkislögmanns við hina sýknuð og eftirlifandi maka og börn þeirra í vor, var gert ráð fyrir að greiða 70.000–80.000 krónur fyrir hver dag sem viðkomandi var sviftur frelsi. Í frumvarpinu segir að sú tala kunni hins vegar að taka breytingum eftir framgangi samninga viðræðna við fólkið. Meðan við þær forsendur hefði skiptingin hins vegar orðið eftirfarandi. Aðstandendur Sævars Marino Sisielski, sem var sviptur frelsi í 8 ár, 4 mánuð og 18 daga, hefðu fengið 224 miljónir. Kristján Viðar Júliusson, sem sat inn í 7 ár, 5 mánuð og 2 daga, hefði fengið 204 miljónir. Aðstandendur Tryggva Rúnars Leifssonar, sem var sviptur frelsi í 6 ár og 2 daga, hefðu fengið 171 miljón. Guðjón Skarphéðinsson, sem sat inn í 4 ár og 11 mánuði, hefði fengið 145 miljónir. Og Albert Klan Skaftason, sem var sviftur frelsi í 5 mánuði, hefði fengið 15 miljónir. Hefðu þessar forsendur gengið eftir hefðu fimmmenningarnir og aðstandendur þeirra því samtals fengið 759 miljónir króna. Öllum starfsmönnum Ísfisks á Akranesi 60 manns hefur verið sagt upp störfum frá með mánuðamótum. Formaður verkalýðsfélags Akranes segir þetta dapurlegar fréttir. Uppsagnirnar jafngildi því að 1400 manns mistu vinnuna í Reykjavík. Tilkynnt var uppsagnirnar á starfsmannafundi nú undir kvöld. Vilhjálmur Birgisson segir þetta áfall fyrir atvinnulíf á Akranesi. Við erum búin að ganga í gegnum þetta núna á liðnum misserum áður þegar að HB Grandi lokaði hér fyrir árunni 2017. Og þetta er að stórum hluta sama fólki og gegnum þær uppsagnir. Framkomu starfsmannafundunum að uppsagnirnar væru gerðar með fyrirvara að Ísfiski tækist ekki að endurfjármagna sig. Vilhjálmur kveðst vonast til að það takist og fyrirtækið haldi áfram rekstri. Þetta hefur náttúrulega bara gríðarlega mikil áhrif ef að þetta fer á versta veg. Einfaldlega vegna þess að hér eru 60 manna vinnustaða ræða, stórum hlutum fiskvinnslu konur. Og þetta væri ígildi þess að upp undir 1400 manns myndi missa vinnunni Reykjavík, þannig að við getum bara að setja þetta í það samhengi.
Réttarhöld hófust í dag í skaðabótamáli eigenda Volkswagen bíla gegn fyrirtækinu en uppkomst að átt hefði verið við mengunarmæla fjölda bíla. Fulltrúar bíleigenda segja sektina augljósa en fulltrúar Volkswagen segja ekkert tjón hafa orðið. Réttarhöldin eru með þeim umfangsmeiri í sögu Þýskalands. 450.000 manns höfða málið á hendur Volkswagen sem var fyrir fjórum árum uppvíst að því að setja inn hugbúnað inn í minnst 11 miljónir bíla sem gerði það að verkum að hann sýndi mun minni mengun en raunin var. Krafist endurgreiðslu á kaupverði þar sem var hann sé svikin. Eitt þeirra sem kæra segir þetta einfaldlega réttlætismál. Ich finde es gut, dass dieser Prozess stattfindet und habe mich deswegen ja auch daran beteiligt, weil ich halt eben finde, dass solche Dinge die Gesellschaft den Autobauern nicht einfach durchgehen lassen kann. Lögmaður bíleigandana segir engan vafa leika á sekt Volkswagen. Das betrogen wurde, sprich, dass die Fahrzeuge manipuliert wurden, das steht fest. Was tatsächlich noch Gegenstand des Verfahrens ist, ist, wer wusste wann was. Und da liegt tatsächlich die Beweislast und die Darlegungslast bei der Gegenseite und bisher konnten die da nichts bringen. Noch heute werden die Fahrzeuge 100.000-fach von den Kunden genutzt. Wir meinen daher, es gibt keinen Schaden und auch keinen Grund für die Klage. Búist við að dómsmálið taki langan tíma, allt upp í 4 ár ef málið fer fyrir Hæstarétt. Fyrirtækið hefur þegar greitt jafnvirði 4.000 milljarða króna í bætur, en 2/3 þeirrar upphæðar hafa farið til Bandaríkjanna. Runólfur Ólafsson framkvæmdastjóri FIB sagði í samtali við fréttastofu að ef bíleigendurnir vinna málið, hefði niðurstaðan áhrif hér á landi líkt og annars staðar á evrópska efnahagssvæðinu. Friðbert Friðbertsson forstjóri Heklu sem með umboð fyrir Volkswagen hér á landi segist ekkert hafa heyrt frá Volkswagen þetta mál og því veit ég ekki til þess að áhrifin verði nein á fyrirtækið. María Jóna Magnúsdóttir framkvæmdastjóri Bílgreinasambandsins. Þetta mál hefur rýrt traust á bílaframleiðendum. Hvaða önnur áhrif hefur þetta haft? Jú, þetta hefur náttúrulega haft gríðarlegar áhrif í þessum bílaheimi en þetta hefur líka haft ákveðnar jákvæða þætti. Sem eru? Neytendur hafa náttúrulega auknar kröfur núna eða hafa gert ákveðnar auknar kröfur en Evrópusambandið hefur líka tekið svona föstum tökum og innleitt núna fleiri reglur og lög sem tengjast þessu. Nú, þá má til dæmis nefna að útblástur bíla núna mældur öðruvísi en hann hefur verið gerður. Það var tekin upp nýmæli eining og nú unni eftir svo kallu Waffel-TP-mælingu þar sem að bíllinn mældur eftir raunverulegri notkun, má segja. En ekki inn í einhverjum tilraunastofum og þannig að þetta eru mælingar sem eru frá öðrum heldur en bílaframleiðandar. Já, þetta í rauninni gert svoleiðis og svo ofan á þetta í rauninni í september 2017 var innleitt annað svona próf sem að bensín- og dísilbílar fara í gegnum. Þar sem að eru verið að mæla útblástur nitróoxíð eða NOx í úrvélunum. Allir einmitt eins og ég segi, bensín- og dísilbílar voru leyfðir að fara í gegnum þetta próf frá september 2017 en frá september nú í ár þetta skilyrði hér í Evrópu og Evrópa í rauninni fyrst að setja þetta skilyrði á þessar bílar. Og muni aðrir fylgja því heldur? Ég ger ráð fyrir því. Já. María, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar hér í fréttirnar. Takk og við ætlum að fara til Bretlands. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, hafnaði í dag að hann hefði áreitt konu kynferðislega. Það mál og ásakanir að hann hafi hyglað vinkonu sinni þegar hann var borgarstjóri Lundúna hafa valdið honum vandræðum. Boris Johnson byrjaði daginn á að gera innkaup í Manchester þar sem ársfundur íhaldsflokksins fer fram. Þar var hann spurður út í ásakanir kynferðislega áreitni, gagnvart blaðamanni sem á að hafa átt sér stað fyrir 20 árum. No, I think what the public want to hear is about what we're doing to level up and unite the country and the announcements we're making today. Þetta bætist ofan á ásakanir að hann hafi beitt sér fyrir að fyrirtæki vinkonu hans, Jennifer Arcuri, fengi opinbera styrki þegar hann var borgarstjóri Lundúna. Fjármálaráðherrann sá að verja hann og ríkisstjórnina í morgun. You must feel pretty uncomfortable being Boris Johnson's chancellor. I'm very happy to be Boris Johnson's chancellor. He's a great leader. He's already look at the progress we're already making. Hann vildi að öðru leiti ekki tjá sig ásakarinnar. Stjórnarandstaðan hefur krafist svara við hvers vegna fyrirtæki hennar var styrkt. These are serious questions which only the prime minister knows the answer to. The police are now asking him to answer those questions. I hope and expect
that he will cooperate fully with the police in those inquiries. Á meðan Boris ber af sér þessar ásakanir og reynir að beina umræðunni að vinnunni við útgönguna úr Evrópusambandinu, hafa stjórnarinnstæðingar í Bretlandi verið að funda í Westminster hvernig að koma í veg fyrir útgöngu án samnings. Engin niðurstaða komin í það. Staða innanlandsflugs orðin afar erfið og ólíklegt að hinn svokallaða skoska leið leysi vanda flugfélaganna, segir forstjóri flugfélagsins Ernis. Hann segir erfitt að keppa við aðrar samgöngur sem hið opinbera niðurgreiði. Rekstur í innanlandsflugi hefur þyngst allnokkuð undanfarin ár. Farþegum fer fækkandi á sama tíma og kostnaður eykst. Til að bregðast við þessu hafa stjórnvöld skoðað skosku leiðina svokölluðu sem felst í að niðurgreiða flugfargjöld þeirra sem búa fjarri höfuðborginni. Hörður Guðmundsson, forstjóri flugfélagsins Ernis, segir að meira þurfa að koma til. Það blikur á lofti, má segja, og við höfum nú verið að bíða eftir svo kallari skosku leið undanfarið hvað hún myndi gera fyrir okkur og við höfum svo sem trúa því að það getur komið til góða en þar er fyrst og fremst að hugsa um neytenda styrki. Við vitum til þess að það eru flugfélögin í Skotlandi sem hafa verið að þjóna þessum leiðum sem eru það ríkisstyrta, þau hafa verið að fara á hausinn. Þá hafi fjölgun flugfarþa í Skotlandi ekki orðið sú sem flugfélögin vonuðist til. Hörður segir að jafna þurfi samkeppnisstöðu flugsins gagnvart öðrum samgöngumátum. Í dag keppi flugfélögin við fyrirtæki sem fái niðurgreiðslu frá hinu opinbera og geti því ekki boðið upp á samkeppnishæft verð. Þar af leiðandi fækki farþegunum. Það eru niðurgreiddir strætisvagnar og rútur um landið, það eru niðurgreiddar ferjusiglingar vítt og breitt og það er svolítið undarlegt núna að við skulum vera komin í samkeppni á Vestmannaeyja leiðinni við ekki bara ríkisstyrkt heldur bæjarútgerð, má segja. Stjórnvöld þurfa að koma til móts við flugfélögin sem hörður, svo sem með því að lækka virðisaukaskatt á eldsneyti og auka framlög til reksturs flugvalla. Gjöld til Isavia eru hlutfallslega orðin býsna há og ríkið þarf að geta styrkt flugvallagerð og endurnýjun og viðhald flugvalla og flugleiðsögutækja með þeim hætti að Isavia þurfi ekki að sækja það stórun hluta til flugrekstra aðilana. Þjóðarsorg var lýst yfir í Frakklandi í dag þegar Jacques Chirac, fyrrverandi forseti landsins, var borinn til grafar. Útförin fór fram í Saint-Sulpice-kirkjunni í París og þangað mættu margir af helstu núverandi og fyrrverandi þjóðarleiðtogum heims. Meðal þeirra voru Vladimir Putin, forseti Rússlands og Bill Clinton, fyrrverandi Bandaríkjaforseti. Fjöldi fólk safnaðist saman fyrir utan kirkjuna til að votta Chirac virðingu sína. Vigdís Finnbogadóttir, fyrrverandi forseti Íslands, var við útförina fyrir hönd íslenskra stjórnvalda. Gengið verður úr skugga að hægt verði að byggja hagkvæmar íbúðir á Keldnalandi í Reykjavík líkt og kveðið ráum í lífskjarasamningunum að sögn borgarstjóra. Fyrirhugað að ríkið selji landið hæstbjóðanda. Samgöngu sáttmáli ríkis og sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu var kynntur í síðustu viku. Þar kemur fram að ein leið til að fjármagna uppbyggingu á samgöngu innviðum sé að selja Keldnalandið. Borgarlína verður lögð þar í gegn og samhliða því á að byggja íbúðarhúsnæði. Já, það hefur lengi verið talað að byggja upp á Keldum en umferðin á Miklubraut þolir það ekki. Þannig að tengingin við borgarlínu kemur þannig inn. Keldnaland og Keldnaholt er í eigu ríkisins en Reykjavíkurborg fer með skipulagsvaldið. Dagur segir að þegar gengið verði til samninga við kaupendur sé markmiðið blandaða byggð ávallt haft að leiðarljósi. Þar er talað það að það sé ekki einhver ein tegunda húsnæði, það sé ekki verið að stíla inn og bara einn tekjuhóp eða fáa, þá sem hafa mest á milli handana, heldur alla. Það er ekki bara góð nýting á landi, heldur það er líka skemmtilegustu hverfin, þau sem eru fjölbreytt og þannig viljum við byggja upp í borginni. Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VR, hefur gagnrýnt fyrirhugaða sölu á landinu. Það samræmist ekki lífskjarasamningnum að selja landið hæstbjóðanda. Þannig sé ekki hægt að tryggja hagkvæmt húsnæði. Dagur segir að þegar skrifað sé undir svo stóran sáttmála sé eðlilegt að spyrja spurninga, en hann hafi ekki áhyggjur á því að þetta muni reynast erfitt. Nei, ég hef unnið mjög þétt með verkalýðshreyfingunni að slíkum markmiðum. Ég hef líka unnið þétt með ríkisstjórninni að þeim markmiðum. Ég hef gengið úr skuggum það að það var með heilum hug sem að þetta var sett fram af hálfu ríkisstjórnarinnar í tengslum við lífskjarasamningana. Þannig að ég lít þannig á að við eigum fyrir höndum spennandi samstarfsverkefni við að tryggja þetta frekar en að það veri gert í einhverjum átökum.
Orkuveita Reykjavíkur áformar að leggja 102 milljarða á næstu árum í viðhalds- og nýfjárfestingar. Þetta kemur fram í fjárhagsspá sem stjórn Orkuveitunnar samþykkti í dag. Allsherjar uppfærsla á orkumælum Veitna er stærsta einstaka verkefni á tímabilinu. Einnig er gert ráð fyrir byggingu nýrrar aðveitustöðvar Ramax fyrir farþegaskip í Sundahöfn. Fjárhagsspáin fer nú til umfjöllunar hjá Reykjavíkurborg sem hluti af fjárhagsáætlun borgarinnar. Á sjúkrahúsinu í Herlev í Danmörku er nú vel farið að nota gervigreind í krabbameinsmeðferð í fyrsta sinn. Læknir sem stjórnar meðferðinni telur tæknina auka líkur á fullum bata þar sem mun minna svæði fyrir undir geisla en áður. Kom inn, ba. Já, takk. Danin Flemming Jensen er með krabbamein í þvagblöðru og fer daglega í meðferð af þeim sökum. Meðferðin þó ekki með hefðbundnu sniði þar sem ný tækni sem þróuð var á sjúkrahúsinu er notuð. Áður fyrr hefði þurft að geisla stærra svæði en sem nemur sjálfu æxlinu þar sem þvagblaðran er alltaf á hreyfingu. Hele det område herude, det stråler vi helt uden grund. Jo større område man stråler på, jo større risiko er der for, at man kan få bivirkninger. Nu gegnir öðru máli. Nokkurs konar ofur tölvu hefur verið bætt í geislunartækið sem reiknar út hreyfingarnar á þvagblöðrunni og þar með æxlinu. Geislunin lendir þá mun nákvæmar á æxlinu og skaðar því ekki heilbrigða vefi næst því. Og þessir útreikningar ganga hratt meðan undirbúningur fyrir geislameðferð gat áður tekið nokkra daga. Det tager 2 minutter. Så vi kan komme ned på 2 minutters indtegningstid og beregningstid og kvalitetssikringstid. Við geislunina kemur í ljós að blaðran hafði færst og því hefði þurft að geisla tölvert meira af henni ef nýrar tækni hefði ekki notið við. Og það hefði að sjálfsögðu þýtt minni líkur á að sjúklingurinn næði sér. Det kommer forhåbentlig til at betyde, at der er flere patienter, der kan blive raske og med færre gener. Den kan mere, og den kan mere, hvad hedder, ramme de rigtige steder. Ikke? Det er jo kun en fordel. Jo. Það ólýsanlegt að fá malbyggaðan veg á Borgarfjörð eystra, segja heimamenn eftir áratugabaráttu. Ferðamenn hafði verið dauðhræddir áður. Vegurinn til Borgarfjörðar eystra liggur Vatnsskarð og Njarðvíkur skriðu sem nú hefur fengið andlitslyftingu með bundnu slitlagi. Vatnsskarð hérasmegin verður malbyggað næsta sumar en síðasti spölurinn uppskarðið Njarðvíkur megin var malbyggaður fyrir helgi. Þið látið ekki þokuna að stoppa ykkur hérna? Nei, við reynum að klára þetta. Það lítið eftir. Samkvæmt sem sagt útboðsgögnunum og þá áttu við rauninni að ekkert að leggja þetta þennan kafla hérna fyrir næsta ári sko en það var svona sameiginlega ákvörðun verktaka og vegagerðarinnar að reyna að leggja þessa 2,5 km núna í haust og það að takast. Sem mikið fagnaðar efni fyrir heimamenn sem hafa lengi barist fyrir bættum vegsamgöngum. Þeir mótmæltu ástandi vegarins í fyrra og helltu yfir hann steypu til að vekja athygli á ástandi hans. Og þetta bara dásamlegt að fá þetta. Þetta bara ekki að lýsa þessu hvað þetta mikill munur. Hann hefur mjög mikið að segja. Maður hefur finnur það alveg á ferðamönnum að þeir eru oft bara skítrættir þegar þeir koma enga eftir að hafa kert niður fjallið. Það er vonandi ekki lengur. Nei, nú breytist mikið. Við halda á tækjum sem farum, bílum og öðrum, þetta bara, það verður allt annað. Hvað heldurðu að þetta stytti ferðatímann mikið? Ég skal ekki segja hérna frá mér til yfir í Bakkagerðið. Mann finnst sem að vera bara allt í einu komið. Forvarnadagur forseta Íslands verður haldinn á miðvikudag í flestum grunn- og framhaldsskólum landsins. Sjónum sérstaklega beint að unglingum í 9. bekk og á fyrsta ári í framhaldsskóla. Lögð verður áhersla á fræðslu rafrettur, orkudrykki og svefn. Embætti forseta Íslands, landlæknir og fleiri standað forvarnadeginum. Helstu áherslumálin voru kynnta á blaðamannafundi í Fellaskóla í Breiðholti í Reykjavík í dag. Forseti leggur forvarnadeginu lið með því að taka þátt í honum, spjalla við ungmenni mikilvægi þess að hugsa vel sjálfan sig og huga því sem við eldra fólkið erum að reyna að nefna með því að vísa í rannsóknir og fordæmi og ekki með sko hótunum eða einhvers konar boðvaldi eða einhverjum hryllingssögum. Íbúar á Oddeyri og Akureyri ráku margir upp stór augu í síðustu viku þegar þau sá stærðarinnar dróna á flugi við hverfinu. Þar var starfsfólk Norðurorku að prófa nýja aðferð við eftirlit. Með drónanum er hægt að finna leka í lögnum með hitamyndavél og draga úr vatnstjóni. Norðurorka á Akureyri fékk íslenskar orkurannsóknir með sér í verkefnið en ákveðið var að byrja á afmörkuðu svæði á Oddeyri.
Þetta er í fyrsta sinn sem fyrirtæki notar aðferð sem þessa við rannsóknir og eftirlit á Akureyri. Við erum að fljúga með dróna og hitamyndavél til þess að sjá hvort við sjáum leka úr lögnum hérna á eyrinni á Akureyri. Sáuði eitthvað í þessu fyrsta flugi? Við sáum á nokkrum stöðum bletti sem að gætu mögulega þýtt að það væri meiri hiti á þeim stöðum heldur en öðrum. En við erum eftir að fara almennilega yfir gögnin. Starfsmenn Norðurorku voru ánægðir með tilraunina og gera ráð fyrir því að halda áfram að nota dróna til að kortleggja hitaveitukerfi bæjarins. En með þessu getum við vonandi greint bilanir fyrr áður en að vera stórkostlegar og brugðist á við þeim í tíma og það sparar okkar bæði í tíma hjá okkar fólki og peninga. Þetta er bara partur af því að koma okkur inn í nútímann. En eins og ég segi, við vitum ekki alveg hvernig þetta kemur út en við bindum mikla vonir við það. Veður, á morgun er útlit fyrir hæga breytilega átt víðast hver á landinum, bjart viðri í flestum landshlutum en stöku skúrir síðst í hiti yfirleitt 5-10 stig en allvíða næturfrost. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir þetta að loknum íþróttum og við ætlum að kynna okkur hvað er í kastljósinu áður en við förum í íþróttirnar. Við ætlum að velta því fyrir okkur hvort það sé komin upp veip faraldur á Íslandi. Það eru 15% tíundubekkingar sem að nota veip. Eða nota rafrettur og veipa þar með og átt yfir 23% framhaldsskólanema. Við ætlum að ræða þetta við Ölmu Möller, landlækni og Helgu Völu Helgadóttur sem er formaður velferðarnefndar Alþingis. Takk fyrir það og þá skulum við að tóka að Einar Örn Jónsson verði með í íþróttunum. Kellyanne Frazer-Price gráði sig á spjöldsögunar þegar hún sigraði 100 metra hlaupi á HM í frjálsum í Katar í gærkvöldi. Það var heitt í kolonum í Kaplakrika í gærkvöldi þegar FH tók á móti Afturheldingu. Og Val og KR spáðu Íslandsmeistaratitlunum í körfubolta. Valur handhafi allra titlana í kvennaflokki eftir sigur í meistarakeppni KKÍ. Helstu atriði fréttanna, peningar geta aldrei bætt það tjón sem ranglátu dómur í Guðmundar og Geirfinnsmáli olli þeim sem voru sakfelldir og fjölskyldur þeirra. Þetta kemur fram í frumvarpi forsætisráðherra um bætur sem lagt á fram í dag. Hátt í 60 manns var sagt upp störfum hjá fiskvinnslufyrirtækinu Ísfiski á Akranesi í dag. Formaður verkalýðsfélagsins í bænum segir þetta áfall fyrir samfélagið. Ein umfangsmestu réttarhöld í sögu Þýskalands hófust í dag í máli 450.000 eigenda Volkswagen dísilbíla gegn framleiðandunum. Fólki krefst skaðabóta vegna mengunarmæla sem gáðu rangar upplýsingar. Rekstur félaga í innanlandsflugi þungur og ólíklegt að skoska leiðin leysi vandaðir að segja forstjóri Ernis. Erfitt sé að keppa við aðra samgöngu sem í hið opinbera niðurgreiði. Við hér líkur þessum fréttatíma þegar næstu eru klukkan 10 í kvöld. Takk fyrir og verðið sæl.